وأعمالنا من سيد المرسل أحمد الصادق العظيم سيد المقدم محمد بن علي بن علي بن علوي سلام والوالد ثم والدينا ومشايخنا وأساتذتنا لأرواح أمة أهل البلدة وأمة أهل البلدة بدون السبب من علمائها وأوليائها وصالحين أن الله يتغشاهم رحمة والمغفرة عند رجالهم وينفعنا بما بعلم أسرار من نوارهم وعن الدنيا الآخرة شأن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الحبائب وعلى خاتمهم المؤمنين علي بن أبي طالب سلطان الحسن والحسين وأمهم البتول الزهراء ذي المفاخر والمناكب صلاة وسلاما دائما أبدا سرمدا يسلم حاسب. سألك اللهم بجميع لديك أن تنزل لنا العطايا والمواهب وتصرف عنا جميع البلايا والمصائب الحقنا بهم يا ربنا يا الله في المراتب. بسم الله الرحمن الرحيم. تحصلنا بذي العزة الجبروت وعتصمنا برب الملك والملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا هذا الوباء اصرف عنا هذا الوباء اصرف عنا هذا الوباء إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد بالقلوب وعافية لكم الشفاء وأبصر وضياء على سيد المسلم. اللهم يا لطيف يا قدير نسألك لطفا فيما جرت بالمقادير وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا تعلم تعليم تذكر تذكير والنفع والانتفاع الإفادة الاستفادة الحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة الخير ابتغاء مرضات القلوب وثوابها. أما بعد muslimat rahimakumullah hafizakumullah para jamaah yang dimuliakan Allah. Insyaallah kita lanjutkan pelajaran kita PDF Arab buka surat 132 kemudian terjemahan 138. Mudah-mudahan muka surat yang sama. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi 'ulumi fid darin amin. Wa minas sunnati qira'atu suratil kahfi wal iktharu minas salati 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi yaumil jumu'ati wa lailatiha. فعليك بذلك وبالبكور إلى الجمعة وأقل ذلك أن تروح قبيل الزوال أو معه وليس من السنة تأخير صلاة الجمعة حتى يمضي نصف الوقت أو نحوه بل السنة أن تصلى أول وقت الظهر كما كان عليه الصلاة والسلام يفعل ذلك. وكن رحمك الله حسن الإصغاء والاستماع إلى الخطبة والوعظ وابتعد بما تسمعه واستشعر في نفسك أنك مقصود ومخاطب بذلك. Baik, silakan. Siapa nak baca dahulu? Saya baca Habib. Silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Perkara yang sunat dilakukan pada hari Jumaat. Di antara perkara sunat yang patut dilakukan pada hari Jumaat ialah membaca surah Al-Kahf. Kemudian memperbanyakkan salawat ke atas junjungan kita Nabi Muhammad SAW pada siang dan malam Jumaat. Hendaklah anda memelihara sunat ini baik-baik. Pada hari Jumaat pula, hendaklah anda menyegerakan kepergianmu ke masjid awal-awal lagi. Ataupun sekurang-kurangnya anda pergi ke sana sebelum tergelincir matahari ataupun sewaktu tergelincirnya. Seterusnya bukanlah dari perkara sunat dilewatkan sembahyang Jumat itu sehingga sebahagian waktunya telah luput atau sebagainya. Malah yang sunat hendaklah sembahyang Jumat itu ditunaikan pada awal waktu zuhur, sebagaimana yang pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Di waktu imam berkhutbah, hendaklah anda memasang telinga baik-baik untuk mendengar segala yang disampaikan oleh imam itu dari tunjuk ajar dan nasihat. Kemudian hendaklah anda menurut apa yang dikatakannya di dalam khutbah itu. Anggaplah dirimu itu sebagai orang yang ditujukan segala nasihat dan kata bicara itu. Baik muslimat yang dirahmati Allah SWT. Ini Imam Al-Haddad menerangkan tentang perkara yang dituntut, disunahkan
pada malam Jumat dan hari Jumat. Di antaranya surah Kahfi. Pertama kali disebut suratul Kahfi. Jadi seseorang itu disunahkan untuk membaca surah Kahfi pada malam Jumat atau hari Jumat. Kalau dia mampu 2 kali, bagus lagi. Kalau tidak mampu, malam ataupun paginya. Pagi Jumat, awal lagi lepas subuh, bagus lagi. Karena pertama hari dibuka, lepas sholat subuh berjamaah misalnya, dia baca surah Kahfi. Ini bagus. Kemudian, fadilat surah Kahfi sangat besar. Mungkin para jamaah semua mengetahuilah. Jamaah Brunei, Sabah, Kuching, semua insya Allah tahu. Begitu besar fadilahnya membaca surah Kahfi. Dosa-dosa boleh diampunkan selama 1 minggu. Kemudian mendapatkan cahaya dari dirinya, dari kakinya sampai ke langit. Banyak sekali lah. Siapa yang sedang membaca surah Kahfi pada hari Jumat atau sudah membacanya, kalau ditakdirkan Dajjal keluar pada hari itu, dia terselamat dari fitnah Dajjal. Fitnah Dajjal itu fitnah yang sangat dahsyat, sehingga tidak ada seorang Nabi pun melainkan memperingatkan umatnya agar mohon kepada Allah selamat, mendapat keselamatan dari fitnah Dajjal. Sehingga dalam sholat pun kita muslimin muslimah dituntut untuk minta perlindungan kepada Allah dari fitnah Dajjal. Dalam hadis Rasulullah bersabda, di antara doa yang disebutkan diajarkan oleh Nabi Muhammad sebelum salam, selepas tasyahud akhir, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Itu dalam hadis. Kemudian juga dari riwayat dalam kitab-kitab fikih, dari hadis juga, mulai dari azab kubur dulu. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Karena pentingnya minta perlindungan kepada Allah dari fitnah Dajjal, sehingga disunahkan untuk dibaca sebelum salam dalam sholat. Ada para jamaah amalkan, mudah-mudahan dapat mengamalkanlah, karena itu sangat penting. Sehingga saya pernah terbaca dalam sebuah kitab, ada beberapa orang tua dan dia orang alim, kalau melihat anaknya atau cucunya selepas fil alamin innaka hamidum majid, apabila tidak membaca sholat itu, maka si abahnya ini atau gurunya, datuknya ini nyuruh anak itu sholat balik untuk mengajar supaya dia ambil perhatian membaca doa sebelum salam itu. Karena pentingnya minta perlindungan kepada Allah dari fitnah Dajjal. Maka orang yang membaca surah Kahfi, insya Allah selamat. Mudah-mudahan orang yang istiqomah setiap hari Jumat baca surah Kahfi, nanti kalau Dajjal keluar, dia terselamat dari fitnah Dajjal. Dia dapat mengesan, tidak terpedaya dengan tipu daya Dajjal. Memang lumayan panjang, tapi kalau sudah biasa, mungkin perlu masa 15 menit kah, hanya 12 menit. Mungkin yang sederhana itu 15 menit lah. Kemudian memperbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW pada hari Jumat dan malam Jumat. Salawat, kata para ulama, membaca Al-Quran memang tidak ada tandingannya, tetapi ada perintah khas untuk malam dan hari Jumat. Selain surah-surah yang dituntut untuk dibaca pada malam atau hari Jumat, elok seseorang itu memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Itu pesanan para ulama lah. Kalau Kahfi memang dituntut, utamakan. Bila sudah surah-surah yang patut dibaca pada malam Jumat sudah selesai, perbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Berikutnya, seorang lelaki, walaupun pada jamaah muslimat, tidak wajib salat Jumat, tetapi ada suami, ada anak lelaki, ada anak buah, atau ada cucu. Himbau mereka, galakkan mereka untuk pergi ke salat Jumat itu. Al-Bukur artinya awal pergi Jumat itu. Awal itu para ulama dahulu disebutkan kadang-kadang mereka kalau lepas salat subuh berjamaah tidak balik, sampai Jumat baru balik. Itu awal, pukul 8 pagi awal. Pukul 10 menit lagi nak azan, belum awal lagi, dah akhir dah itu. Sekurang-kurangnya kalau tidak dapat awal, kata para ulama, pergi pastikan sebelum azan, atau azan sudah berada di masjid. Nah, itu yang paling penting. Jangan sampai azan masih di luar masjid. Itu mau dipesan kepada anak cucu, anak buah, pastikan hari Jumat itu azan pasti sudah di masjid. Kan jelas firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ini perintah untuk awal pergi Jumat ya.
Tapi alhamdulillah banyak juga kita lihat di Kuching, insya Allah di Brunei pun sama, banyak mereka awal lagi di semalam Jumat, 1 jam lagi azan kah, setengah jam, alhamdulillah. Kemudian bukan perkara yang disunahkan, kata Imam Al-Haddad, mengakhirkan sholat fardu Jum'ah sampai separuh. Biasanya lepas zuhur terus sambung. Ini ada satu tempat kalaulah ada sholat Jum'ah dimulai pukul 2. Itu tidak disunahkan. Tetapi sekiranya waktunya hanya itu yang dapat, ya sudah hal. Karena waktu Jum'ah itu waktunya sama dengan sholat fardu zuhur. Selama fardu zuhur ada, maka adalah sholat fardu Jum'ah. Disyaratkan semua khutbah Jum'ah dan sholatnya itu berada dalam waktu zuhur. Itu mungkin kampung nelayan, mereka biasanya kalau hari Jum'ah masih juga menelayan, balik mereka kemas-kemas pukul 2 baru dapat mula. Tidak mengapa, jangan sampai tinggalkan Jum'ah. Tapi elok di awal waktu, seperti dikerjakan oleh Nabi Muhammad SAW. Kemudian berikutnya tugas orang yang hadir Jum'ah itu pastikan waktu mendengar khutbah itu betul-betul mendengar dengan saksama, memang perhatian, dan mengambil nasihat dari khutbah itu dan diamalkan. Kemudian itu perlu digarisbawahi di sini, kata Imam Haddad, ini petua dari beliau sangat bagusnya. Wastash'ir fi nafsika annaka maqsudun wa mukhatabun bidzalik. Dan rasakanlah dirimu bahwa kamulah yang dituju, dimaksud di dalam khutbah itu. Nah ini cara orang mendapat ilmu itu, mana-mana menghadiri majelis ilmu, mana-mana dia menghadiri khutbah Jum'ah atau khutbah apapun, apa yang disampaikan itu orang-orang ini merasa itulah ditujukan pada diriku, pada diri saya, diri hamba, diri al-fakir. Itu sangat bagus begitu. Jadi bukan bila mendengar khutbah ada nasihat-nasihat lalu dia alihkan kepada orang lain. Kalau ada pesanan begini-begini, dia ingat kesalahan keburukan orang lain. Oh, macamnya. Itu tidak bagus. Jadi apapun yang kita dengar itu memang kita untuk diri kita. Baru kita kongsikan pada orang lain. Jadi sempat kita mengurusi kesalahan orang lain. Dan kita banyak mendapat manfaat. Ini cara yang diajarkan oleh Al-Habib Abdul Haddad dalam kitab ini. Kemudian waktu sholat Jumat datang ke masjid awal misalnya, kalau dia penat kerja, kalau dia duduk saja beramal kadang mengantuk, sholatlah sunnah sebanyak mungkin berdiri. Bangun lagi, sholat lagi berkali-kali. Sampai dekat azan. Hilang ngantuk. Karena kalau duduk paling mengantuk. Cuaca panas, dalam masjid sejuk, berekon lagi, tempat bersih, tenang pikiran, memang ngantuk. Jadi kalau dia buat sholat sunnah bangun. Sholat berapa banyak? Sampai penat lah. Sampai dia hilang ngantuk. Nah itu salah satu caranya lah. Misalnya kahfi sudah semua. Mau baca yasin, bagus. Baca surah lain, bagus. Semua bagus. Salawat pusing, bagus. Baik, alhamdulillah. Nah, kita akan masuk dari baru. Hukum ke atas orang yang meninggalkan Jumat. Baik, sebelum masuk, apa yang kita terangkan atau dalam kitab ini sudah jelas. Kalau ada pertanyaan silakan. Yang berkait dengan tajuk ya, supaya kita dapat fokus. Para jamaah boleh jelas. Jadi wanita pun dituntut baca di rumah, nggak apa-apa. Memang dia tidak pergi masjid. Seperti minggu lepas kalau ditanyakan, misalnya dia ingin pergi masjid, ada tempat khas untuk wanita, boleh pergi dia. Baik, muslimat. Tidak ada persoalan pertanyaan dengan tajuk kita ini. Kalau orang baca surah Kahfi, tiba-tiba ada tamu. Selesai balik tamu, sambung balik. Atau orang baru belajar baca surah Kahfi. Tidak biasa, panjang si tahan. Malam baca separuh, siang sambung. Mudah-mudahan yang penting dia azam dapat. Baik. Kalau sudah jelas, kita lanjut. Wa minal bid'il munkarat ta'akhuru ba'di ahli al-aswaq. Boleh dengar suara saya? Para muslimat? Dengar Habib. Baik. Wa minal bid'il munkarat ta'akhuru ba'di ahli al-aswaq wal hirafi min alladhina tajibu 'alaihimul jumu'atu 'anil maji'i ilaiha. Wa yajibu 'ala wulati al-umuri an yahmiluhum 'ala dhalik. ويعاقب من تخلف منهم عن الجمعة بعد التعريف والإنذار
ولا رخصة لولاة الأمور في ترك ذلك وما يجري مجراه وما ولاهم الله أمر عباده إلا ليقيموا فيهم شعائر دينه ويحملوهم على إقامة فرائضه واجتناب محارمه وما ترتب من المصالح الدنيوية على وجود الولاة فهو تبع لذلك ولاحق به والله أعلم. Silakan yang dijadwalkan untuk baca, silakan baca. Baik, ada siapa sambung baca? Hukuman ke atas orang yang meninggalkan Jumat. Ana baca, Wib. Fadhal. Naam. Hukuman, bismillahirrahmanirrahim. Hukuman ke atas orang-orang yang meninggalkan Jumaat. Di antara bid'ah yang dikeji ialah melengahkan diri untuk pergi menunaikan sembahyang Jumaat yang biasanya dilakukan oleh setengah-setengah peniaga dan pekerja. Padahal sembahyang itu wajib atas mereka. Maka menjadi wajib atas pemerintah untuk memaksa orang-orang itu supaya hadir sembahyang Jumaat dan menghukum mereka yang masih meninggalkannya setelah diberitahui dan diingatkan. Pemerintah tidak akan terlepas dari menjalankan tanggungjawab ini, terutama sekali mereka yang dilantik sebagai penguasa ke atas rakyat jelata tidak harus mengabaikan perintah ini. Malah, hendaklah mereka memaksa orang-orang itu meninggikan syiar-syiar agama Islam, menyuruh menunaikan segala yang fardu dan menjauhi segala larangan. Seterusnya, jika penguasa-penguasa itu perlu mengawasi perkara-perkara yang berkaitan dengan urusan dunia, maka pada urusan akhirat juga turut sama perlunya. Wallahu a'lam. Jadi pastikan penguasa itu memaksa dan memberi hukuman sekiranya mereka tidak mau, masih dipaksa simakan juga, maka perlu diberikan tindakan kepada orang yang tidak mau hadir Jum'ah. Beri hukuman supaya jerah. Tetapi kata beliau jangan lupa, selepas diperingatkan, diberitahu dan diperingatkan. Tidak boleh langsung diberi hukum. Kadang-kadang di antara mereka mungkin tidak tahu pentingnya sholat Jum'ah, akibat dosanya dan sebagainya. Ya, selepas diberikan pengetahuan, pendedahan dan peringatan, baru penguasa itu memberi tindakan kepada mereka. Karena tiada mereka dilantik oleh Allah, diberikan kuasa menjadi pemimpin, diberi jawatan mereka untuk menegakkan syiar-syiar agama Allah SWT dan menegakkannya, kewajiban menjauhi larangan. Urusan dunia itu ikut pada perintah ini, agama. Jangan kebalik, dunia teliti, detail dia urus baik mungkin, tapi urusan agama diabaikan. Kebalik itu. Dan sepatutnya yang urusan agama ikut kepada dunia ikut kepada urusan agama. Kalau tidak, maka mereka bertanggung jawab, akan dituntut oleh Allah SWT. Jadi orang itu disoal dengan hartanya, ada orang lain disoal dengan pangkat dia, kena soal juga itu. Pangkat bukan tidak disoal. Manusia disoal tentang amal perbuatannya, harta bendanya, demikian juga pangkat yang Allah beri kepadanya. Digunakan untuk membela agama, menolong kaum muslimin ataupun sebaliknya. Baik, selesai. Kita masuk pada memelihara rawatib dan sunat. Ini menjaga solat sunnah. Sebelum masuk berikutnya, ada pertanyaan dari para jamaah. Tidak ada ya? Oke, kita lanjut. Tentang menjaga salat sunnah. PDF 133. Wa min tamamil muhafazati 'ala salawati husnul muhafazati 'ala rawatibiha wa sunaniha allati nadaba asy-syari'u 'alaihi salatu wassalam ila fi'liha qabla as-salati wa ba'daha wa dhalika li anna an-nawafila jawabiru lil fara'idi kama warada. Fa idza waqa'a fil fariidati naqsun wa ikhtilalun bisababi qillati khushu'in aw hudurin أو حضور قلب أو غير ذلك كانت النوافل متممات لذلك النقصان ومصلحات لذلك الاختلال ومن لم تكن له نافلة بقيت فريضته ناقصة وفاته الثواب العظيم الموعود به على فعل تلك النوافل
وقد ورد أن أول شيء يحاسب عليه العبد الصلاة فإذا وجدت ناقصة يقال انظروا هل له من نافلة تكمل بها صلاته وهذه الرواتب معروفة ومشهورة تغني شهرة عن ذكرها. Baik, silakan. Siapa nak baca? Memelihara rawatib dan sunat. Ya, para jamaah. Mohon Kak Jahamni tolong baca. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Memelihara rawatib dan sunat. Tidaklah sempurna memelihara semua sembahyang-sembahyang fardu, melainkan dengan memelihara juga semua rawatib dan sunat-sunat yang dianjurkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mengerjakannya sebelum dan sesudah sembahyang-sembahyang fardu. Sebab ia dianjurkan ialah kerana sembahyang-sembahyang rawatib dan sunat itu dapat menggantikan sembahyang-sembahyang fardu yang tidak sempurna. Demikianlah sebagaimana yang diriwayatkan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tegasnya, jika terdapat dalam salah satu sembahyang fardu sesuatu kekurangan atau kekhilafan disebabkan kurang khusyuk atau tidak hadirnya hati ketika itu ataupun sebagainya, maka sembahyang-sembahyang sunatlah yang akan menampal kekurangan itu serta memperbaiki kekhilafan tersebut. Orang yang tidak mengerjakan sembahyang-sembahyang sunat, jadilah sembahyang-sembahyang fardunya kurang dan terlepas peluang untuk memperolehi pahala-pahala yang besar yang disediakan untuk sembahyang-sembahyang sunat itu. Ada sebuah riwayat yang mengatakan bahawa perkara yang pertama-tama dihitung ke atas seseorang hamba di hari kiamat ialah sembahyangnya. Jika didapati sembahyangnya kurang, akan dilihat pula apakah ada baginya sembahyang-sembahyang sunat agar dapat menampal segala kekurangan yang berlaku di dalam semua sembahyang fardu tadi. Sembahyang-sembahyang sunat yang dianjurkan itu telah termaklum dan terkenal di dalam syariat yang mana tidak perlu dibicarakan lagi satu persatu di sini. Baik, alhamdulillah. Jadi di antara makna penjagaan solat waktu, maka perlu menjaga solat sunnah, sunnah rawatib. Sunnah rawatib itu solat yang mengiringi solat fardu, sama ada sebelum atau selepasnya. Ini perlu, karena sunnah-sunnah ini dikatakan jawabir. Jawabir itu artinya menampung, menampal, bukan mengganti ya. Jawabir bukan mengganti, tapi di sini tadi ada diartikan mengganti. Kalau tetapi di bawahnya lebih tepatlah menampal atau menampung. Jadi solat-solat sunnah itu dapat menampal ataupun menampung kekurangan ya, bukan kekurangan pada rukun yang terjadi dalam sholat fardu, bukan rukunnya, tetapi contohnya seperti kurang khusyuk, kurang hadir hati, waktu sholat dia agak tidak fokus, maka sholat-sholat sunnah lah boleh menyempurnakan kekurangan itu dan boleh memperbaiki kekurangan-kekurangan tersebut. Maka sesiapa tidak ada sholat sunnah, fardunya tetap kurang. Dan rugi dia tidak mendapatkan ganjaran yang besar yang telah dijanjikan oleh Allah SWT di dalam mengerjakan sholat sunnah. Ada riwayat hadis, pertama amalan manusia yang dihisab oleh Allah adalah sholat fardu. Bila didapati ada kekurangan, maka Allah perintahkan malaikat untuk selidik, cek ada sholat sunnah sih. Kalau ada, maka boleh ditampungkan dengan sholat sunnah itu. Maka apabila ditampungkan, menjadi sempurna. InsyaAllah. Maka perlunya, Ustaz ada kelas tuh, ada kelas. Jadi perlunya salat sunnah rawatib. Maka yang paling penting itu salat sunnah rawatib 10 rakaat. Yaitu disebut rawatib al-mu'akkadah. Rawatib mu'akkadah 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat lepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya, 2 rakaat sebelum subuh. Ini rawatib mu'akkadah, kalau boleh jangan ditinggalkan. Perlu kita ajar anak-anak cucu kita ketika mereka sudah darjah 3, darjah 4 kah, pastikan mereka kerja sholat rawatib qobliyah ba'diyah itu. Jangan sampai mengambil enteng. Nanti sampai besar tidak kerja rawatib. Itu perlu apa?
diperingatkan awal-awal. Kemudian jadi rawatib muakkadah itu ada 10. Kemudian ada rawatib ghairu muakkadah. Rawatib juga ada 12. 2 sebelum zuhur, 2 lepas zuhur, 4 sebelum asar, 2 sebelum maghrib bagi yang mau, 2 sebelum isya. Jadi ada 12. Maka apabila dikerjakan semuanya, seseorang itu akan kerja 12 campur 10, 22 rakaat. Ini para jamaah yang dirahmati Allah SWT. Kalau dia dapat kerjakan itu sangat bagus. Jadi ada pertanyaan berkaitan dengan salat sunnah rawatib. Assalamualaikum Habib. Assalamualaikum. Izinkan saya bertanya. Ya, Adakah semua sembahyang sunat rawatib mesti dikerjakan sebaik saja sembahyang fardu selesai? Tidak. Waktu salat rawatib itu waktunya sama dengan salat fardu. Selama waktu salat fardu masih ada, maka dia masih disunahkan salat rawatib itu. Kata di dalam kitab Fathul Mu'in, waktu qabliyah adalah waktu fardhu. Rawatib itu qabliyah itu ba'diyah waktu isya. Maknanya kalau orang sholat isya di masjid berjamaah, kemudian dia belum sholat ba'diyah isya, dia sholat ba'diyah isya pukul 9 malam atau pukul 10. Boleh, masih ada. Ya. Alhamdulillah. Bahkan ya, kalau orang pergi masjid biasa kerja qabliyah zuhur 4 rakaat. Tiba-tiba dia lambat, ada urusan kerja sampai di masjid sudah qomat. Dia masuk salat fardu zuhur berjamaah, kemudian apabila sudah selesai fardu zuhur, dia buat ba'diyah. Lepas ba'diyah dia buat qabliyah karena qabliyah tadi belum buat. Atau dia qabliyah dulu baru ba'diyah. Itu boleh. Ini penting ya. Jadi beda rawatibnya ada muakkadah, ada ghairu muakkadah. Itu kalau dapat dijaga semuanya, kalau tidak dapat yang muakkadah yang sangat dituntut itu. Baik, itu pertanyaan insyaallah begitu. Ada soalan lain? Assalamualaikum Habib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habib, soalan izinkan saya bertanya soalan Habib. Silakan. Itu rawatib zuhur yang muakkadnya yang 2 rakaat kan. Jadinya kalau sembahyang di masjid, kalau tak sempat buat 4 rakaat sebelum, boleh ganti kah Habib? Boleh. Bahkan itu bukan dikatakan qadha, memang masih ada waktu. Katalah masuk di masjid dia biasa 4 rakaat, tiba-tiba agak akhir sedikit dia dapat 2 saja karena dia tengok timing ada mau qomat tuh. Dia kerja 2. Nah, selepas itu lepas zuhur dia ba'diyah. Kurang lagi 2 yang biasa buat terus di masjid boleh, di rumah boleh. Selama waktu zuhur. Walaupun selepas sembahyang zuhur tu boleh buat masjid. Boleh. Waktunya masih ada. Niatnya pun masih qabliyah. Iya, qabliyah. Alhamdulillah. Tetapi yang tidak dapat kalau ba'diyah dimajukan. Dia nak pergi tapi ke airport, kalau dia jaga salat sunnah, lepas qabliyah zuhur 4 rakaat, qomat belum, ba'diyah dulu kalau masih sempat, masih dapat. Oke. Karena zuhur belum, si dapat ba'diyah dimajukan. Qabliyah boleh kenapa? Karena waktunya udah masuk. Oke. Paham Habib. Jazakallah khair. Kalau dapat qabliyah zuhur, kebanyakan Nabi buat 4 rakaat, walaupun ada 2 ya. Ini pengarang buku ini Imam Habib Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu anhu. Beliau seorang yang sangat teliti ikut sunnah Nabi. Beliau selalu qabliyah zuhur, beliau kerja 4 rakaat, 1 kali salam dengan membaca Yasin. Kalau dapat ikut ada waktu panjang, fadilat besar. Ini pengarang buku ini Habib Abdullah Al-Haddad, beliau kerja qabliyah zuhur 4 rakaat, 1 kali salam. Dalam 4 rakaat itu beliau baca surah Yasin dibagi 4. Sebelum membaca Yasin, lepas Fatihah, beliau membaca ayat kursi 1 kali, kemudian membaca Yasin sampai pada ayat ke-27, sampai pada ayat
bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Sampai di situ. Kemudian sebelum rukuk dia membaca surah Al-Ikhlas 3 kali. Kemudian rukuk, bangun, i'tidal, sujud 2 kali, bangun, berdiri lagi, baca Al-Fatihah. Lepas Fatihah baca ayat kursi 1 kali lagi, sambung baca Yasinnya. Wa ma ta'tihim. Wa ma anzalna ala, itu selepas bima ghafara li, ya. Sambung sampai ada batas-batas tertentu lah. Itu beliau selalu buat begitu 4 rakaat. Kalau tidak dapat ikut Yasin, yang penting 4 rakaat lah. Apa surah pun boleh. Mana tahu ada orang dah lagi minat beribadah, ikut fadilat yang besar, dia kerjakan, boleh. Sangat bagus. Baik. Ada pertanyaan lain? Syukran Habib. Afwan. Assalamualaikum Habib. Bertanya lagi satu soalan. Kalau sekiranya kita sedang mengerjakan sembahyang sunat rawatib, qabliyah, lepas tu qamat di dalam kita mengerjakan itu qamat. Adakah kita mesti berhenti atau tidak? Jangan berhenti. Teruskan, pendekkan saja. Ambil yang rukun. Si perlu baca surah lah. Fatihah selesaikan. Rukuk baca 1 kali. I'tidal setakat yang sah. Rukun-rukun tumakninah terjaga. Terus masuk dalam solat. Jangan batalkan solat. Kita menghadap Allah SWT. Tidak boleh dibatalkan. Itu hadis, ada satu hadis Nabi. Idza uqimatis sholatu fala sholata illal maktubah. Ada hadis ya. Kadang-kadang kalau hadis ini diartikan ataupun salah paham, dia kata kena batalkan sholat. Yang saya paham, saya baca di kitab para ulama itu, maksudnya kalau sudah qomat tidak boleh orang baru nak mula sholat qobliyah. Qomat jadi dikumandangkan sih boleh mula sholat. Kecuali tapi kalau sedang sholat, qomat dilaksanakan, lanjutkan saja. Boleh begitu, jelas ya? ya? Jazakallah khair. Oh, ada pertanyaan lain? Assalamualaikum Ustaz. Afif. Baik, maaf. Ya, pasal berhubung dengan solat ba'da Isya, ya, mana yang lebih afdal? 2 rakaat atau terus 4 rakaat? Ba'da Isya yang saya faham, Ba'da Isya itu 2 rakaat. Lepas 2 rakaat baru sholat lagi 4 rakaat yang fadilahnya seperti malam Lailatul Qadar. Disebut dalam kitab ini nanti. Oke. Oh. Jadi maksudnya ba'da. Rawatib muakkadah dulu. Jadi muakkadah itu pastikan kita benar-benar faham dan jaga. Jadi saya ulang, rawatib ada 2 ya. Ada rawatib muakkadah, satu lagi rawatib ghairu muakkadah. 2 ya. Jadi para jamaah muslimat Brunei, Sabah, Kuching, kita ini ambil berat. Rawatib muakkadah dan ghairu muakkadah. Muakkadah 10 rakaat. 2 sebelum zuhur. Saya hitung kenapa zuhur dulu para ulama sebut. Karena sholat selepas sholat 5 waktu diwajibkan pada malam Isra Mi'raj itu yang pertama dikerjakan oleh Nabi Muhammad zuhur bukan subuh. Sebab itu para ulama menyebut zuhur dulu. Itu alasannya lah. Nah, jadi 2 sebelum zuhur, 2 lepas zuhur, 2 lepas maghrib, 2 lepas isya, 2 sebelum subuh. 10 rakaat. Jangan tinggal. Nabi tak tinggal walaupun bermusafir. Oke, 10 ya. Kemudian satu lagi rawatib ghairu muakkadah. Rawatib juga tetapi ghairu muakkadah. Apa itu? 2 sebelum zuhur, 2 lepas zuhur. Maknanya berkaitan soal fardhu zuhur, kalau orang itu menjaga rawatib muakkadah dan ghairu muakkadah, dia akan kerja sebelum zuhur 4, lepas zuhur 4. Jelas ya? Hanya sebelum zuhur kalau boleh kerjakan 1 kali salam. 1 kali salam, 1 tahiyat pun boleh, 2 tahiyat pun boleh. Lepas zuhur boleh 2 kali salam. Kemudian asar, sebelum asar, karena asar itu tidak ada ba'diyah. Sebelum asar kerjakan 4 rakaat, 2 kali salam. Pengarang buku ini Imam Haddad, dia kerja begitu, 2 kali salam. Fadilahnya sangat besar. Rasulullah SAW beliau mendoakan. Rasulullah bersabda dalam sebuah hadis, rahimallahu imra'an shalla qabla al-'asri arba'an. Atau kama qala Nabi Muhammad. Ya Allah, rahmatilah seseorang
yang sholat sunnah sebelum asar 4 rakaat. 4 ya sebelum asar. Itu didoakan mendapat rahmat oleh Nabi Muhammad. Siapa ingin mendapat doa Nabi, mendapat rahmat, istiqomalah kerja 4 rakaat sebelum asar. 2 rakaat salam, niat sama. Bangun lagi 2 rakaat lagi. InsyaAllah. Jelas. 2 rakaat sebelum maghrib. Bagi yang mahu. Mana-mana masjid ada qobliyah maghrib, kita buat. Kalau kita masuk masjid tidak ada qobliyah, kita sih buat. Macam di Kucing, ada sebagian masjid tidak ada qobliyah. Ada sebagian dan banyak yang qobliyah. Di Brunei bagaimana? Qobliyah maghrib ada kah? Ada je. Habib, ada orang buat. Sendiri-sendiri. Lalunya persendirian jemaah. Maksudnya di masjid. Maksudnya ada masalah. Ya, di masjid. Oh. Ya, maksud saya di masjid, Habib, di masjid ya. Maknanya kalau lepas azan itu tidak derek qomat, artinya adalah waktu masa qobliyah maghrib. Kalau masjid itu tidak ada qobliyah, lepas azan selesai terus qomat. Nah, itu tidak ada lah masjid itu. Maknanya di Brunei adalah tuh. Nah, jadi qobliyah maghrib 2. Jadi kita ada 4 campur 4 8 qobliyah maghrib jadi 10. Satu lagi qobliyah isya 2 rakaat jadi 12. Jadi rawatib ghairu muakkadah itu ada 12. Yang muakkadah ada 10. Oke, jelas? Jelas. Kalau ada pertanyaan silakan ya. Sekiranya qobliyah zuhur dijadikan 2 rakaat 2 kali salam boleh? Tapi saya selalu ikut yang dilakukan para alim ulama lah. Tidak ulama-ulama besar, mereka begitu kita coba ikut. Karena mereka sangat teliti untuk ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Seperti pengarang buku ini, Imam Al-Haddad, beliau terkenal sangat teliti dengan sunnah Nabi. Beliau mengatakan, "Fama min sunnatin sannaha Rasulullah SAW illa anni arjuqat amiltuha." Au ma ma'nahu. Dia berkata, tidak ada satu sunnah pun dari sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW, melainkan aku berharap aku sudah mengamalkannya. Itu kata-kata Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, pengarang kitab ini. Jadi sangat teliti. Baik, para jamaah, ada berkaitan dengan sholat ini, qobliyah, ba'diyah, rawatib. Karena kita akan masuk lagi tentang sholat witir. Ini perlu dibiasakan, anak-anak ini perlu dibiasakan. Karena kalau tidak nanti malas dia kerja rawatib. Kadang-kadang umur sudah 40 tahun, 50 tahun, si buat juga. Antara dua, sama ada dia tidak paham, tidak mengerti fadilatnya, ataupun si terbiasa. Walaupun diterangkan pun si tertarik. Itu dalam kitab Al-Hikam dikatakan, man asyraqat bidayatuhu asyraqat niyahatuhu. Siapa pada permulaannya ada cemerlang, bagus, insya Allah sampai tua pun begitu. Maka sesiapa yang dulu masa muda kurang ibadah, lepas itu dia mendapat hidayah, istiqomah, mulai itulah, anggap saja itu masa muda. Mulakan terus cemerlang, insya Allah sampai akhir pun tetap bagus. Oke, ada pertanyaan lagi? Para jamaah yang dirahmati Allah, tidak ada, kita lanjut pada witir ya. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anhu. Sambung PDF 133. Wa minal muta'akkadi fi'luhu wal muwadhabatu alaihi salatul witri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha witrun yuhibbul witra. Fa'autiru ya ahlal Qur'an. Wa kullu muslimin yu'addu min ahlil Qur'an li'annahu mu'minun bihi wa mutalabun bil amali bima fihi. Wa qala alaihi salatu wassalam al-witru haqqun faman lam yutir falaysa minna. Aktsaru salatil witri 11 rak'atan wa aqalluha rak'atun wahidatun. Wa la yanbaghi al-iqtisaru 'alayha wa la ba'sa bil iqtisari 'ala thalathin. Wa man awtara bi thalathin kana al-mustahabbu lahu an yaqra'a fil ula ba'da al-Fatihah sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi thaniya qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thalitha qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatain. Wa man awtara bi akthar min thalathin qara'a fima qabla salasi alladhi yatayassaru min al-Qur'an. Wa kullama tala wa kathura kana afdalu. Wa kana afdala.
وقرأ في الثلاث ما تقدم ذكره والإيتار من آخر الليل أفضل لمن كان له عادة في القيام بحيث لا يفوته إلا نادرا ومن ليس كذلك فإيتاره قبل أن ينام خير لهم وأحوط ومهما أوتر قبل نومه ثم استيقظ من الليل وقصد أن يصلي فليصلي ما بدا له ووتره الأول كافيه. Ya, silakan. Siapa lagi nak membaca? Saya teruskan ya. Baik. Saya teruskan. Silakan. Sembahyang witir. Sembahyang witir adalah salah satu sunat yang sangat dituntut dan dipinta melazimkan diri mengerjakannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha witru yuhibbul witir, fa'autiru li ahlul Qur'an." Sungguhnya Allah Ta'ala itu witir, ini ganjil, dan dia sukakan witir. Maka lazimkanlah sembahyang witir, wahai ahli-ahli Al-Quran. Setiap Muslim dihitung dari ahli-ahli Al-Quran kerana ia telah beriman dengan Al-Quran serta dituntut untuk mematuhi perintah-perintah yang tersimpul di dalam Al-Quran. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-witru haqqa faman lam yutir falaisa minna." Witir keesaan Allah itu adalah hak, yang benar. Maka barang siapa yang tidak bersembahyang witir, bukanlah ia dari golongan kami. Banyaknya sembahyang witir itu ialah 11 rakaat dan sekurang-kurangnya 1 rakaat sahaja yang mana tidak wajar kita melalaikannya dan tiada bersalah jika dilakukan dengan 3 rakaat saja. Orang yang menjadikan sembahyang witirnya 3 rakaat, sunat yang membaca sesudah Al-Fatihah dalam rakaat pertama surah Sabbih Marabbikal A'la, maka pada rakaat kedua yang baca pula Qul ya ayyuhal kafirun, pada rakaat ketiga yang baca pula Qul huwallahu ahad dan Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Jika ia sembahyang lebih dari 3 rakaat, maka bolehlah ia membaca pada rakaat-rakaat selain dari yang 3 tadi apa-apa surah atau ayat dari Al-Quran. Jika panjang lebih afdal, ini utama. Dan pada ketiga rakaat yang terakhir pula, bacalah surah-surah yang telah disebutkan di atas tadi. Mengerjakan sembahyang witir bahagian akhir malam adalah lebih afdal bagi orang yang biasa bangun beribadat di tengah malam, yang mana jarang-jarang sekali ia terluput dari mengerjakan sembahyang itu. Tetapi bagi orang yang tidak biasa, bolehlah ia mengerjakannya sebelum ia tidur. Dan yang demikian itu adalah baik dan lebih utama baginya. Sekiranya ia telah pun berwitir sebelum tidur, lalu ia terjaga di tengah malam pula dengan maksud hendak bersembahyang, maka bolehlah ia bersembahyang seberapa banyak yang ia kehendaki, sedang witirnya yang mula-mula tadi telah pun sempurna dan memadai. Allah. Okey. Baik, tentang witir ini sangat penting ya. Innallaha witrun yuhibbul witra fa'autiru ahlul Quran, itu hadis Nabi. Yang kedua, al-witru haqqun. Al-witru haqqun faman lam yutir falaysa minna. Oleh itu mazhab Hanafi witir hukumnya wajib bagi mereka. Karena bagi mereka wajib dan fardu berbeda, kita wajib dan fardu sama. Jadi hukum kita mazhab Syafi'i sangat dituntut soal witir itu. Jangan seseorang itu mengerjakan witir nunggu bulan puasa aja. Bulan puasa baru ada witir. Nah, itu kadang-kadang saya khawatir kalau anak-anak muda ataupun orang-orang yang tidak kerja witir di selain Ramadan itu takutnya sih paham. Pikirnya witir itu bulan puasa saja. Maka perlu disampaikan, bagi tahu supaya mereka dapat kerja witir setiap malam. Sebelum tidur ataupun selepas tidur. Terpulang. Kemudian witir itu kalau paling banyak 11 rakaat, paling sedikit 1 rakaat. 1 rakaat kalau suntuk waktu nak azan subuh sudah belum witir, kerja 1 boleh. Jangan hari-hari kerja 1 saja. Kalau mau pendek, 3 rakaat sekurang-kurangnya. Walaupun 1 boleh. Jangan 1 rakaat saja witir. Kecuali suntuk ya. Kemudian kalau membaca 3 rakaat, dia membaca, hendaklah dia baca lepas Fatihah itu surah Al-A'la. Yang kedua, Qul ya kafirun. Yang ketiga, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Itu kalau yang dianjurkan, ini semua berdasarkan riwayat hadis insyaAllah. Siapa yang lebih dari 3, contohnya dia buat 5, 7, maka sebelum 3 terakhir, hendaklah dia membaca surah-surah. Semakin panjang, lebih bagus.
Berikutnya, siapa yang sudah witir sebelum tidur, kemudian bangun malam, dia tahajud semua. Maka tidak perlu witir lagi, cukup witir yang pertama. Nah, itu kesimpulannya begitu. Boleh jelas? Ada kurang jelas? Silakan bertanya. Beb, Ya. sekiranya kalau selepas Isya buat witir, kalau kepenatan cuma 1 rakaat, lepas itu Ya. tidur, adakah kalau bangun malam harus dicukupkan lagi jadi 3 rakaat? Cukup saja. 1 atau sudah memadai? Kalau sebelum witir sudah sebelum tidur witir, bangun malam sih perlu witir lagi, karena 1 memadai, karena paling sedikitnya 1. Cuma jangan buat tiap hari begitu. Jangan tiap hari. Insyaallah. Nah, ya. Insyaallah. Kasih. Yang ada hadis juga di dalam kitab Ushul Karim disebutkan la witroni fi lailatin wahidah. Tidak ada 2 witir dalam 1 malam. Walaupun ada pendapat ya, sedikit dan sebagian pendapat mengatakan kalau orang itu witir kemudian dia bangun malam nantinya bangun witir lagi maka membuka witir lagi ya. Itu karena mungkin tidak sampai pada orang mengamalkan itu hadis tersebut. Itu kata para ulama, kalau sudah witir sebelum tidur, waktu bangun malam, tak perlu witir lagi, tahajud yang lain-lain aja. Baik. Ada soalan lain para jamaah yang dimuliakan Allah? Assalamualaikum Habib. Apa fadilat sembahyang witir? Sebab yang tadi sabda Rasulullah, kalau siapa yang tidak mengerjakan witir, bukanlah ia dari golongan neraka. Maksudnya tidaklah tidak itu, maksudnya karena pentingnya salat witir. Bukan dari golongan itu, maksudnya bukan ikut jalanku, bukan dinafikan dari ikut Nabi Muhammad, karena dia perkara sunnah. Sunnah itu kan yang pertama perlu kita ketahui, hukum salat witir kan sunnah. Apa takrifnya sunnah? Sunnah itu sesuatu bila dikerjakan mendapat pahala, ditinggalkan tidak berdosa. Jadi, dan Allah itu ganjil esa, maka Allah suka dengan bilangan yang ganjil. Fadilahnya Nabi sangat besar lah fadilahnya, sehingga disebut sunnah yang sangat dituntut. Allah itu lain saya tidak tahu. Insya Allah kalau tahu kita boleh maklumkan lagi di antara hikmahnya salat witir misalnya. Baik, ada pertanyaan lagi? Tentang bacaan itu perlu dijaga ya. Kalau hafal, kalau ini hafal, apa-apa boleh lah. Apa-apa surah boleh. Sekiranya seorang itu mau salat witir 3 rakaat, sambung semua. Kan biasa kita kerja bagaimana? 2, kemudian tambah 1 kan? 21. Satu kan? Sekiranya dia nak kerja terus, direct 3, boleh. 1 tahiyat. Tidak ada tahiyat awal, tahiyat akhir saja. Waktu penat misalnya 2 kali, rasa silarat tuh. Udah capek sangat ini. Terus kerja, niat witir 3 rakaat. Rakaat pertama bangun, kedua bangun, terus 3 langsung. Nah, boleh? Mazhab Syafi'i juga. Ada tahiyat awalnya, Habib? Tidak. Tahiyat awal jadi macam kalau ada tahiyat awal jadi macam menyerupai salat maghrib. Oh, oke. Jadi terus tahiyat akhir. Ya, sahaja aku salat sunnah witir 3 rakaat. Allah Akbar. Saya sendiri kadang-kadang saya begitu. Salam. Tetapi lebih banyak pahala yang 2 kali salam. Kadang sunat atau mau cepat sedikit ada kerja lain misalnya lah. Tidak boleh. Surah apa? Cuma yang belum diperhatikan kalau puasa imam itu kan kita nggak bisa kebanyakan di Indonesia, di Malaysia, di Brunei mungkin semua 2 salam pun tambah 1 kan. Jangan imam itu tiba-tiba tidak bagi tahu. Witir terus 3 sambung. Makmum kan kalah gabut. Jadi kalau dia sendiri silakan. Kalau jadi imam ikutlah kebiasaan yang dilakukan di tempat itu. Walaupun boleh, tapi kena maklum karena kalau mau direct sekali.
Baik, ya, mau tanya tadi silakan apa? Kalau 3 rakaat terus, Habib, surah yang afdal dibaca Tadi lepas Fatihah. Isma, kuliah, rakaat kuliah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Atau kalau dia mau panjang, kata pertama Yasin, kedua Waqiah, ketiga Al-Muluk misalnya, boleh saja. Ada. Ya. Ya, silakan, ada apa lagi? Habib, maksudnya kalau solat witir tiga rakaat itu mesti 3 kali juga ia punya baca surah lepas Al-Fatihah. Oke. Mesti tidak. Karena bacaan dalam sholat fardu aja, baca surah tidak wajib. Sunnah hiatkan. Apalagi sholat witir. Tapi dihimbau. Jadi maksudnya, kalau 3 kali direct itu ikut yang diterangkan dalam kitab tuh, yang kita baca tuh, rakaat pertama Sabih Isma. Rakaat kedua Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Rakaat ketiga Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Nah, itu. Begitu ya. Boleh jelas? Kalau hafal, kalau tidak hafal, rakaat pertama Wadduha boleh, kedua Alam Nasrah, ketiga Al-Kafirun boleh. Apa-apa boleh. Yang penting kerja witir. Dengan 1 salam saja. 1 salam saja. Kalau dia pilih 1 salam, tapi kalau dia mau pilih 2 bagus lagi, 2, 1 bagus lagi. Tapi sekiranya dia mau cepat, 1 salam. Boleh? Belum pernah pulang buat 3 rakaat 1 salam atau. Oh, kena belum buat pernah. Ada para ulama dahulu kalau pernah ada riwayat Nabi buat, mesti mereka ikut, walaupun sekali sekala. Itu perlu buat boleh. Memang boleh kita rujuk kitab fikih, kitab semua memang dibenarkan. Dan itu mazhab kita Syafi'i ya. Baik, para jemaah ada lagi pertanyaan? Kalau yang anak-anak baru belajar witir misalnya si mau panjang-panjang, baca Fatihah aja, si baca surah boleh 3 kali Fatihah aja. Janji dibuat witir, baru nanti tambah-tambah. Baik, alhamdulillah sudah jelas witir ya. Jadi sekali lagi kalau sebelum tidur sudah witir, nanti tengah malam tak perlu. Macam pesan sahabat Rasulullah kepada sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata, "Ausani khalili an utira an asuma fi kulli syahr salasa ayyam wa nusalli dhuhra rak'atain wa nutira qabla an-naum atau kama qala Nabi Muhammad SAW. Aku telah diwasiatkan, dipesan oleh orang yang sangat aku sayangi, aku cintai Nabi Muhammad SAW, agar aku kerja sholat duha 2 rakaat, witir sebelum tidur, dan puasa setiap bulan 3 hari. Hari putih. Nah, itu yang mungkin agak ringan. Duha 2 rakaat saja, jaga tiap hari. Kemudian witir sebelum tidur, puasa setiap bulan 3 hari. 3 hari, pilih hari putih bagus. Malam 13, 14, 15. Atau hari pertama pun boleh, hari terakhir pun boleh. Baik. Oke, para jamaah yang dirahmati Allah SWT, ada soalan berikutnya. Kita akan masuk surat duha. Ustaz Habib, saya pernah dulu mengikuti satu video Ustaz Samad yang solat witir 1 rakaat itu lain niatnya. Ada Ustaz, ada niatnya selain daripada usalli sunnatul witir rakaatan itu Ustaz. Apa Habib? Kalau 1 rakaat saja, usalli sunnatul witir rakaatan. Saja aku salat sunat witir 1 rakaat. Rakaatan itu artinya 1 rakaat. Nah, itu memang begitu kalau 1 rakaat. Usalli sunnatul witri rakaatan ilaita. Saja aku salat sunat witir rakaatan, ini ro kaf ain ta artinya 1 rakaat. Kalau rakaatain 2 rakaat. Salah rakaat, salah rakaatin. Mananya kalau 3 derek, usalli sunnatul witri salah rakaatin lillahi ta'ala. Itu begitu niatnya. Kalau bahasa Arab lah, bahasa Melayu, terpulang saja aku salat witir 1 rakaat Allah Ta'ala. Itu niatnya. Kalau 2-1, niat kita boleh begini, usalli rak'ataini min salatil witri sunnatan lillahi ta'ala. Saja aku salat 2 rakaat dari salat sunnah witir sunnah Allah Ta'ala. Lepas itu yang 1 usalli sunnatul witri rak'atan lillahi ta'ala. Itu boleh.
Baik, jelas? Ada yang kurang jelas? Saya ingat ada yang sebutnya Sali Sunatul Syafi'i Syafi'i. Saya ingat, nanti saya rujuk. Ya, boleh. Itu kalau syafa itu genap, itu tambahan itu. Syaf'an. Kalau itu boleh. Yang biasa pun boleh. Jadi lafadznya masalah yang penting memberi arti kepada satu rakaat. Oke. Ya. Nanti kalau tahu teksnya boleh bagi tahu lah minggu depan. Baik ya. Pastikan salat witir waktunya selepas salat fardu isya. Mungkin ada yang bertanya, karena Nabi berpesan dalam sebuah hadis, ij'alu akhir salatikum witra. Karena Nabi pernah berpesan kan, jadikanlah salat yang terakhir kamu adalah salat witir. Maka kalau sebelum tidur kita ada ba'diyah isya, ada 4 rakaat, hajat semua, kalau boleh dalam sekali baru kita tutup dengan witir. Bagi yang tahajud, sebelum tidur belum witir, tahajud, tasbih semua dah selesai, dari rakaat subuh, terus baru dia kerja witir. Itu begitu. Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, 4 khulafa Rasyidin ini berbeda. Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Utsman, dia selalu kerja witir sebelum tidur. Plus sebelum tidur kerja witir. Sayyidina Ali dan Sayyidina Umar, dia selalu kerja witir paling akhir sholat tengah malam. Walaupun mereka semua ahli tahajud, dan Sayyidina Abu Bakar karena sangat berhati-hatinya, beliau tidak mau tertinggal witir walaupun 1 kali, maka beliau kerja witir sebelum tidur. Nah itu sekarang kita tergantung kondisi kita masing-masing lah. Kalau memang setiap malam tahajud, jadikan witir itu sholat yang terakhir, itu lebih bagus. Baik, ada soalan lain? Tidak ada. Kalau bukan solat witir, soalan lain boleh, Habib? Maksudnya? Ada satu kan sebelum tidur kita disunatkan baca satu doa yang apa tu, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajhtu wajhi ilaika walja'tu jahri ilaika wa fawattu amri ilaika wa batan rahmatan. Kalau sekalinya dibaca, adakah ketika nak tidur kah ataupun boleh dibaca awal? Itu dibaca ketika nak tidur, ketika nak guring tuh. Maksudnya sudah mengantuk benar-benar. Iya. Maksudnya memang sudah mau tidur. Jangan ngantuk benar-benar. Ujung sampai di tempat tidur. Ya, tidak dapat baca. Maksudnya sudah. Dah rasa ngantuk. Terus begitu loh. Allah mabika tu jamdi wabika arfa'ul. Itulah. Bismillahirrahmanirrahim. Jamdi. Ya, baca itu waktu tidur. Waktu dah rebah itu. Sudah. Allahumma wada'tu jambi. Dengan nama ya Allah aku letakkan badanku. Jambi artinya badanku. Ya. Okay. Terima kasih. Sama-sama. Bila penghabisan waktu solat witir? Azan subuh. Ya. Okey, terima kasih. Terima kasih, Beb. Kalau tengok muadzan itu kurang 5 menit, aduh belum witir tuh. Dah wuduk nak. Kalau witir 1 aja lah. Kalau tinggal 2 minit. Akan mungkin 1 menit atau 2 menit. Jadi salam, baru astagfirullahaladzim dan subuh. Dapat witir? Boleh setelah terima. InsyaAllah. Janji witir. Betul. Terima kasih, Beb. Mau baca witir. Oke, Beb. Cuma perlu diingat, jangan setiap malam 1. Ya, betul. Usahakan 3. Tapi kalau udah tiap malam memang dah akhir bangun, apa boleh buat aja sampai dia dapat 3. Daripada nak berbuatkan. Betul. Okay, terima kasih, Beb. Betul. Oke, kita masuk salat duha sekarang. Wa qala radhiyallahu anhu wa minas sunnati al-muhafadhatu ala salati duha. Wa aqalluha rak'atani wa aktsaruha 8 raka'atin. Mungkin tentang witir tadi ada dah biasa, sebentar saya sambung sedikit supaya lebih jelas lagi. Ada sudah biasa 3 rakaat saja witir. Tiba-tiba belajar kitab tuh itu paling banyak 11. Rugi aku tuh masih kuat tenaga. Sambung jadi 5 rakaat. Boleh?
7 rakaat boleh, 9 rakaat boleh. Oh, aku nak solat 11 rakaat terus, witir. Boleh. Jadi lepas 8, 2, 3 witir 3 rakaat. Jadi 11 rakaat, boleh. Ini ya. Jadi mana tahu ada yang lagi semangat beribadah. Nah, jadi, Insya Allah. 3 tu pun barat. Alhamdulillah kalau istiqomah 3 mau tambah lagi jadi 5. Oke, bagus. Tenaga masih Doakan sehat. kami, Beb. Insya Allah. Ya. Allah doakan saja. Assalamualaikum Habib. Habib, Salam. ada satu pertanyaan lagi mengenai witir ni. Tadi Ya, kan, ya, tapi saya tak pernah lah buat Habib yang 3 rakaat sekali jalan tu. Habis kalau 3 rakaat sekali jalan tu Habib, ada tahiyat awal kah? Tidak. Tidak, terus ya. Karena kalau tahiyat awal ada menyerupai maghrib. Skrip dia. Ya. Oh, okey. Perlu tahiyat awal. Okey, paling banyak boleh dilakukan sekali jalan 3 rakaat lah, Beb. 4 rakaat. Oh, tidak. Kalau dia mau paling banyak 11 direct boleh. Ya kah? Boleh. Oh, Masya oh. 5 rakaat untuk lagi kuat tuh, lagi semangat witir. 5 rakaat langsung terus. Habis, Beb, kalau sekiranya kita baca sampai 4 rakaat, kita baca surah apa selepas Al-Fatihah? Apa saja? Apa-apa surah yang dia Apa surah ya? Ya. Okey. Bacaan tidak ada yang pasti ya. Tidak, oke. Okey, syukran. Afwan. Baik, wa min as-sunnati al-muhafazatu ala salati duha wa aqalluha rak'atani wa aktsaruha 8 rak'atin. Wa qila 12 wa fadluha kabirun. Waqtuha al-afdal an tusalla 'inda mudhi qaribin min rubi' an-nahar. Qala 'alaihi salatu wassalam yusbihu 'ala kulli sulama min ahadikum sadaqah wa kullu tasbihatin sadaqah wa kullu tahmidatin sadaqah wa kullu tahlilatin sadaqah wa kullu takbiratin sadaqah wa amrun bil ma'rufi sadaqah wa nahyun 'anil munkari sadaqah wa yujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Wa qala 'alaihi salatu wassalam man hafadha 'ala syuf'ati ad-duha ghufirat lahu dhunubuhu walau kana mithla zabadil bahr. والشفعة هي ركعتان والسلام هو المفصل atau mifsal وفي كل إنسان 360 مفصلا بعدد أيام السنة وتسمى صلاة الضحى صلاة الأوابين كالصلاة بين العشاءين والأواب هو الرجاء إلى الله في أوقات الغفلة وهذان الوقتان يعني وقت صلاة الضحى وما بين العشاءين من أوقات الغفلة. أما الأول فلإجباب الناس فيه على المعاش والمكاسب الدنيوية وأما الثاني فلاشتغال الناس فيه بالرجوع إلى المنازل وتناول الأطعمة ومن رجع إلى الله واستيقظ لطاعته في هذه الأوقات كان عنده بمكان. Ya, silakan tentang surah duha, siapa nak baca? Assalamualaikum Habib dan jemaah semua. Izinkan saya membaca Habib. Silakan, tafadhal. Sembahyang duha. Di antara sembahyang sunat yang harus dipelihara ialah sembahyang duha. Sekurang-kurangnya duha ialah 2 rakaat dan sebanyak-banyaknya ialah 8 rakaat dan pada setengah kaul hingga 12 rakaat manakala kelebihannya amatlah besar. Waktu yang afdal untuk mengerjakan sembahyang duha ialah setelah berlalu sedikit dari 1/4 siang. Nabi SAW telah bersabda, setiap anggota kamu pada setiap hari dapat berbuat sedekah kerana pada setiap tasbih sedekah, setiap tahmid sedekah, setiap tahlil sedekah, setiap takbir sedekah, dan menyuruh berbuat baik adalah sedekah. Juga melarang berbuat jahat adalah sedekah. Dan memadailah mengganti semua itu dengan 2 rakaat yang dikerjakan pada waktu duha. Masya Allah. Sebentar, saya terangkan sebentar. Jadi pentingnya salat duha ya. Yang pertama, kalau dapat dikerjakan 1/4 pagi. Macam pukul 10 pagi, macam itulah. Itu bagus. Walaupun kalau di Kuching, pukul 7 sudah boleh karena syuruk. Yang penting waktunya itu 16 menit lepas syuruk.
Kalau kita tengok syuruk, matahari pukul berapa, tambah 16 menit, sudah boleh. Jadi tengok daerah masing-masing lah. Tetapi yang lebih afdal, kalau sudah agak siang sedikit ya, nunggu agak siang, ujung-ujung si salat duha, nak pergi pasar, ada kawan datang, si dapat. Awal pagi bagus. Sampai bila? Sampai matahari tergelincir. Maksudnya sampai waktu zuhur. Jadi panjang waktunya duha itu. Mulai matahari naik sampai matahari tergelincir. Pukul 12 baru salat duha. Boleh? Karena zuhur, kalau di Kuching 12.38 atau 40. 12 suku masih boleh. Di Brunei, zuhur pukul berapa? Nggak tahu juga tentang Brunei itu. Para jamaah Brunei, zuhur pukul berapa hari ini? Dalam 12.30 tadi kan ni. Begitu ya. 12.30. 12.30. Tidak jauh lah dengan Kuching. Sabah, ada yang Sabah hadir kah? Jamaah Sabah ada. Pukul berapa zuhur di Sabah? Kalau Sabah kurang lebih dengan Brunei tu Habib. 12, sama. Brunei 12.22. Kalau Sabah awal sikit selalunya. 12.22. Okey. Maknanya kalau lepas balik jemputan kapal belum duha, dia lupa. Zuhur di Brunei 12.12. Pukul 12 terus sambil wuduk dia solat duha. Boleh? Sempat 4 rakaat pun sempat. Jangan fikir bila sampai jam 12 sudah tak boleh. Sampai azan. Baru tidak boleh ya. Okey, kemudian jelas ya. Jadi jangan 2-3. Selagi belum azan zuhur boleh duha. Cuma jangan 3 menit lagi nak azan baru duha. Habis waktunya dah. Tapi kan ada siap, buat aja lah. Kemudian dalam hadis yang baru kita dengar, Rasulullah bersabda, "Yusbihu ala kulli sulama min ahlikum sadaqah." Maksudnya hadis ini memberi pengertian setiap pagi, setiap ruas, setiap sendi seseorang di antara kamu itu perlu dikeluarkan sedekahnya. Maksudnya kalau setiap pagi itu seseorang itu kan dalam tubuh badan manusia ini, kata Habib Abdullah Haddad dalam kitab ini sekejap lagi, ada 360 sendi. Dalam tubuh badan manusia ini ada 360 sendi. Ikut bilangan dalam hari setahun. Maka sepatutnya setiap sendi itu dikeluarkan sedekahnya. Maka apabila orang itu pagi-pagi semua ada rajin bersedekah walaupun sedikit-sedikit, insya Allah tubuh badannya sehat. Maka sekiranya tidak mampu, berapa banyak mau sedekah? Katalah kalau setiap sendi 50 sen ada 1 ringgit, berapa banyak? Itu kalau tidak mampu, itu boleh memadai dengan kerja sholat duha 2 rakaat. Bayangkan pentingnya sholat duha. Sangat berharga sekali, sangat penting. Boleh, Nabi berkata, yudzi'u, cukup dari semua tadi itu, setiap sendi-sendi yang perlu disedekahi, maka 2 rakaat duha boleh memadai. Masya Allah. Jadi tidak ada alasan orang tinggalkan sholat duha. Kalau dia, tak apa, saya banyak duit, saya mau sedekah. Jangan tinggal duha juga. Jangan duha itu lebih ini, karena sedekah perlu ikhlas, perlu macam-macam. Dua-duanya buat kalau orang yang biasa begitu. Itu pentingnya sholat duha. Jadi 2 rakaat, apalagi 4 rakaat. Paling banyak duha itu 8 rakaat. Ada pendapat ulama mengatakan 12 rakaat. Baik, lanjut terjemahan sabdanya lagi. Sabdanya yang lain, sesiapa yang memelihara 2 rakaat duha, nescaya terampun semua dosanya sekalipun sebanyak buih laut. Masya Allah, bayangkan para muslimat, para jamaah, 2 rakaat saja. Dalam hadis Nabi bagi tahu begitu. Sangat rugi orang tidak akan sholat duha. Oleh itu kita pastikan, kita ajar anak-anak kita, walaupun masih sekolah rendah, darjah 3 kah, darjah 2 kah, sholat duha. Walaupun 2 rakaat. Mak bapak cek hari-hari. Mau sekolah awal pagi turun, tak apa, Sabtu Ahad kerja duha. Macam itu, jadi anak sudah besar terbiasa sholat duha. Okey, lanjut. Sembahyang di waktu ini dinamakan juga dengan sembahyang awabin dan kelebihannya sama seperti sembahyang di antara waktu maghrib dan isyak. Maksud awabin ialah kembali kepada Allah Ta'ala pada masa-masa lalai. Kedua waktu untuk sembahyang duha dan sembahyang antara maghrib dan isyak termasuk waktu
waktu-waktu yang sentiasa manusia lalai. Waktu yang pertama ialah kerana manusia terlalu bertungkus lumus mencari sara hidup dan keuntungan dunia. Manakala waktu yang kedua ialah kerana kesibukan manusia hendak kembali ke rumah masing-masing dan untuk menjamu selera. Oleh itu, barang siapa yang kembali kepada Tuhan dan menyediakan diri untuk beribadat dan bertaat kepadanya pada waktu-waktu tersebut, nescaya akan mendapat kedudukan yang tinggi di sisinya. Masya Allah. Ini para jamaah yang dalam Allah SWT. Jadi duha ini, Masya Allah. Rugi betul orang tidak kerja duha itu. Siapa kerja sholat duha tiap hari ya, istiqomah. Disebut Nabi kata man hafadha. Hafadha artinya menjaga. Jadi bukan sekali-sekala. Hafadha ala syuf'ati duha. 2 rakaat duha. Ghufrat lahu dzunubu, dosa-dosanya diampunkan oleh Allah walaupun sebanyak buih air laut. Masya Allah. Itu rugi besar lah. Dan sudah terangkan tadi 2 rakaat duha. Syuf'ah itu artinya 2 rakaat. Sulama itu artinya sendi. Maka sholat duha itu juga diberi nama sholat awabin. Awab itu dari kata asal abaya'u, buatnya orang yang kembali. Sentiasa kembali kepada Allah. Seperti sholat di antara maghrib dan isya. Kalau kita baca, nanti sholat sunnah akan diterangkan juga oleh beliau insya Allah. Macam lepas maghrib, lepas badai maghrib ada lagi sholat sunnah awabin. Awabin di antara maghrib dan isya itu sebanyak 20 rakaat. Kalau orang yang kerja istiqomah 6 rakaat saja setiap malam maka dia mendapatkan ibadah seperti 12 tahun. Itu awabin ya. Jadi duha ini termasuk salat awabin juga. Nah, kenapa dikatakan awabin? Karena orang kembali kepada Allah. Karena 2 sebab kata Imam Haddad. Orang selalu kembali kepada Allah waktu duha ini karena orang dah sibuk bekerja, cari rezeki, cari duit. Yang petani pergi ladang, pergi sawah, yang pergi pejabat, dan sibuk bekerja, maka dalam keadaan orang sibuk mencari dunia, ada hamba-hamba Allah ingat kepada Allah salat duha. Itu fadilahnya sangat besar. Adapun maghrib dikatakan awabin karena orang sudah penat lelah bekerja dari pejabat, kena jam lagi jalan raya, sampai di rumah baru nak minum kopi, mau rileks, maka dia lepas maghrib pun dia masih sanggup sembahyang sunnah. Oh, itu sangat istimewa. Ada kedudukan yang mulia di sisi Allah SWT. Ini begitu besar fadilahnya salat duha. Para hadirin yang dirahmati Allah SWT. Baik, ada pertanyaan tentang salat duha? Habib, ada Ya. saya mendengar Habib waktu salat duha ini habis 15 minit sebelum masuk waktu zuhur. Itu tak tahu di mana keterangan itu ya. Karena kalau kita rujuk dalam kitab fikih itu mulai matahari naik sampai tergelincir matahari. Jadi tergelincir itu artinya masuk waktu zuhur. 15 menit itu batas. Dari tolong yang bertanya rujuk semula. Kalau ada dalam kitab apa boleh kita rujuk. Kalau ada keterangan seperti itu. Ya. InsyaAllah Habib. Ya. InsyaAllah. Kalau setakat mendengar saja kita tidak dapat pegang. Ala kulihal ya. Jadi sebab yang saya ingatan saya memang dari waktu matahari tinggi sampai tergelincir. Boleh saya rujuk dalam kitab fikih depan saya, mungkin kalau ada kitab saya bacakan ya kalau ada. Kitab saya di atas. Nanti saya pastikan saya bacakan kalau ada. Oke, tolong jamaah kalau ada pertanyaan. Habib, izinkan saya bertanya, Habib. Silakan, fadhol. Ini masalah salat awabin ya. Kalau di antara maghrib dengan isya kan 6 rakaat. Kalau bukan, saya betulkan awabin itu dari 2 rakaat hingga 20 rakaat. Maghrib isya. 2 hingga. Jadi kalau dibuat 2 rakaat saja pun boleh. Boleh. Oh. Tapi selepas ba'diyah maghrib, bukan dicampur dengan maghrib.
Oh, jadinya pada waktu duha kalau mau dibuat juga pada waktu duha sama juga 2 rakaat pun sekurang-kurangnya 2 rakaat boleh. Ya, hadis yang baru kita baca kan siapa yang diberikan 2 rakaat duha, maka dia diampunkan oleh Allah SWT dosa-dosanya. Tapi kalau mau buat awabin itu, jadinya awabin sama duha itu sama? Awabin, maksudnya, kalau waktu duha, nama lain bagi duha. Buat awabin, nama lain. Oh, oke. Jadi kita niat tetap duha. Nah, tetapi untuk maghrib, kita sebut awabin. Niatnya pun sholat awabin kan? Maghrib. Tapi kalau duha, kita niat sholat duha. Paham Habib. Dinamakan juga sholat duha itu sholat awabin. Karena sebabnya apa? Karena sebab waktu duha itu orang banyak sibuk urusan dunia, tetapi hamba Allah ini masih ingat kepada Allah SWT. Itu oleh itu disebut sholat awabin, orang yang kembali kepada Allah Taala. Paham Habib. Syukran Habib. Afwan. Assalamualaikum Habib. Assalamualaikum Habib. Izinkan bertanya juga mengenai ada lagi solat sunat sebelum solat sunat duha yang dipanggil solat sunat isyraq. Sunat isyraq itu pun selepas lebih kurang 16 atau 17 minit selepas habis waktu syuruk. Ya. Tapi niatnya solat sunat isyraq dan ada hadis tentang itu, tapi tidak ada dalam buku Habib kan ya? Tidak ada dalam buku. Ada. Di dalam kitab Bidatul Hidayah ada. Karena kenapa? Karena ada ulama mengatakan sholat isyraq itu sama dengan sholat duha. Iya, benar. Ya, sholat duha yang awal. Hanya caranya kalau sholat isyraq itu caranya ya. Karena kalau bagi orang yang mengatakan isyraq dulu baru duha. Caranya orang yang kita belajar dari kami di Ihya Ulumuddin ya. Dia mengatakan caranya praktikalnya orang sholat isyraq itu lepas subuh dia baca Al-Quran, baca wirid. Bukan dia santai-santai urusan dunia. Sampai waktu syuruk. Bila waktu syuruk di tengah sholat, baru dia bangun sholat sunat isyraq. Lepas itu baru sholat duha. Itu bagi orang yang mengasingkan isyraq dengan duha. Caranya begitu. Kalau duha saja, maknanya lepas sholat subuh dia duduk minum kopi sama kawan-kawan, beli roti canai pergi sana sini. Nanti waktu duha baru duha. Oke. Kalau orang kerja isyraq, biasanya orang yang rajin ibadah lepas subuh tidak angkat sampai kali naik baru sholat sunat isyraq. Itu yang saya belajar lah. Tapi ala kulli hal memang ada 2 sholat itu. Ada yang mengatakan sama, ada yang mengatakan lain. Nah, InsyaAllah mungkin minggu hadapan akan saya bacakan dalam teks dalam kitab juga. Oke, terima kasih Habib. Jazakumullah khair. Wa antum kadzalik. Oke, ada Habib. Assalamualaikum Habib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, silakan. Saya sambil batik. Adakah mesti kita duduk di tempat kita sholat ataupun tapi kita kadang-kadang kita sholat apa? Mesti berada. Indah dapat mendengar macam bunyi angin. Oh, ada angin ya. Kita boleh ada interruption. Apa tu Adakah kita dipersyaratkan untuk berada di tempat kita solat sebelum kita mengerjakan solat sunat isyraq? Yang waktu saya belajar, maksudnya tidak mesti di tempat solat. Yang maksudnya dia mulai lepas subuh itu masih dalam kategori beribadah. Misalnya tempat sholat, dia pindah ke meja atau di ruang beranda, dia baca Al-Quran sampai matahari naik. Nah, baru dia sholat sunat isyraq. Kalau dia sudah putus dengan kerja dunia, itu saya tidak pasti. Masih bolehkah sholat isyraq? Kalau duha memang boleh. Isyraq itu. Boleh dipahami ya bedanya ya? Tidak semestinya di masjid. Tidak. Bagi orang sholat di rumah lah.
Tidak mesti di masjid. Kadang-kadang wanita banyak mereka sholat di rumah, dari tempat sajadahnya. Boleh. Tidak mesti di masjid. Oke, ada pertanyaan lain? Kalau saya kongsikan cara Imamul Haddad, cara pengarang kitab ini, kalau beliau salat duha, saya bacakan ini kitab, ini nampak kitab ini. Ini tajuknya Wasilatul Ibad ila Zadil Ma'ad. Ini ada 2 kitab. Ini semua amalan yang dilakukan oleh Imamul Haddad. Jadi menjadi rujukan para ulama juga, sebab beliau seorang ulama besar, seorang mujaddid. Jadi salat duha, beliau selalu begini. Imamul Haddad selalu kerja duha 8 rakaat. Beliau membaca selepas Fatihah rakaat pertama, yaitu membaca wasyamsi wa duhaha. Kalau 8 rakaat ya. Rakaat pertama selepas Al-Fatihah beliau membaca wasyamsi. Rakaat kedua baca wadduha. Salam. Rakaat ketiga baca Fatihah sama Alam Nashrah. Rakaat keempat Al-Fatihah sama An-Nasr idza jaa nasrullah. Rakaat kelima Al-Fatihah dengan Alhaakum Takatsur. Rakaat ke-6 Fatihah dengan Quraisy. Rakaat ke-7 Al-Fatihah dengan Al-Falaq. Rakaat ke-8 Al-Fatihah dengan An-Nas. Ini cara yang diamalkan oleh beliau. Kalau 8 rakaat lah. Kemudian apabila selepas salam beliau berkata demikian. Selepas salam Imam Haddad membaca Allahumma bika uhawilu wa bika usawilu wa bika uqatilu wa 'alaika tawakkalu. Wa taqabbal minni rabbighfirli wa tub 'alayya innaka antat tawwabur rahim 40 kali. Lalu disudahi dengan istighfar, Rabbighfirli wa tub 'alayya innaka antat tawwabur rahim 40 kali. Baru lepas itu baru membaca doa salat duha. Ini satu maklumat lah. Kalau mau ikut Imam Haddad, begitu caranya. Baik, ada pertanyaan lain? Maksudnya satu salam kah Ustaz? Tidak, dua-dua. Dua-dua, okey. Dua salam, ya. Masya Allah, Ana minta nanti senaraian Boleh. Ayat yang dibaca, Masya Allah, sangat Masya Allah, sangat inspiring kata. Tadi Ustaz kan enjoy benar dia solat, Masya Allah. Habib, yang tadi kan pertama wasyamsi sama wadduha yang ayat rakaat 2 rakaat. Nanti ini saya akan buat PDF, saya antar ke Hajah Khadijah nanti daftar ke. Oke, insyaallah. Tapi kalau mau mencatat boleh, mau catat saya sebut. Kalau rajin mencatat, tapi insya Allah nanti saya akan saya akan scan. Jadi bentuk susunannya nanti saya antar. Semua boleh. Tapi yang mau catat boleh saya ulang. Sedia pen kah? Ulang. Nomor 1. Oke, ikut susun terus ya. 1, 2, 3, 4 sampai 8 ya. Ya. Nomor 1 Asyamat. Nomor 2 duha. Ya. Rakaat ketiga Al-Insyirah, Alam Nashrah. Ya. Keempat An-Nasr. Ya. Kelima At-Takatsur. Keenam Quraisy. Okay. 7 Al-Falaq. 8 An-Nas. Okey. Barakallahu fiik. InsyaAllah nanti saya akan tulis, buat satu lembar, saya buat PDF, saya antar ke Hajah Khadijah, nanti diantar. Mana tahu ada yang mengamalkan, jadi mau sholat letak di depan, lekat dengan sholat tepkah, ingat susunannya. InsyaAllah. Masya Allah, insyaAllah. Terima kasih Habib. Sama-sama. Ini kita Allah khairan. Ini amalan Imam Haddad. Bangun tidur, doa macam mana, semua komplit. Sampai doa-doa, wirid, hizib, rotib, apa banyak. Ini amalan-amalan semua berdasarkan dari Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW. Nama bukunya lagi, Habib? Sudah diterjemah ke Habib? Itu belum ada yang terjemah. Mbak Habib terjemah. Arabic. Kalau nak meniat terjemah sih jadi-jadi aja, bukan kerja. Belum, setakat ini belum dengar. Ini saya beli di Mesir ini.
cetakan dari Mesir. Tapi boleh online sekarang mungkin insya Allah boleh. Wisalatul ibadah. Kalau mau PDF saya boleh beri PDF. Masya Allah, mau. Nanti saya hantar insya Allah kalau PDF. Saya mau juga, Masya Allah. Jadi PDF ini boleh tengok sendiri. Kalau tidak paham boleh tanya saya lah. Sebabnya dalam bahasa Arab semua kan. Insya Allah. Baik. Insya Allah selepas kelas nanti saya hantar PDF ke Hajah Hadijah insya Allah. Alhamdulillah. Baik, ada pertanyaan lain? Kita tinggal 2-3 menit lagi, 3,5. Insya Allah minggu depan kita akan bicara baca tentang sholat tasbih. Hanya dia terangkan oleh Imam Al-Haddad, sholat tasbih menurut beliau ada 2 cara. Nanti boleh kita pilih yang mana satulah. Ada yang semua bermanfaat. Baik, ada pertanyaan lain para jemaah? Assalamualaikum, Bib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bolehkah kita qada solat duha yang tertinggal dulu-dulu? Satu. Yang kedua, kadang-kadang saya solat duha 4 rakaat dan mungkin lebih. Jadi saya gabungkan juga solat duha, usolli sunatat duha wal hajat ataupun usolli sunatat duha wal istikharah. Contohnya lah. Adakah amalan tu okey? Dan elok. Yang ketiga, kadang-kadang saya buat solat-solat sunat, saya baca Al-Quran. Al-Quran tu yang Al-Quran besar saya letak di depan, Habib. Macam mana tu? Okey. Terima kasih, Bib. Okey, baik. Solat duha, kalau mau mutahan ya, duha kita niat duha sendiri 2 rakaat, 4 rakaat. Lepas tu solat hajat kita buat solat hajat sendiri. Kita asingkan. 2 sendiri, baru kita hajat sendiri. Itu mungkin lebih... karena sama-sama bilang. Kadang kita buat duha 4 rakaat. Hajat 2 rakaat, istikharah 2 rakaat. Jadi 8 rakaat. Kalau mutahan lagi, duhanya memang 8 rakaat duha. Si campur di lain. Lepas itu baru sambung hajat. 2 rakaat sambung istikharah. Itu mungkin lebih afdal lagi lah. Begitu. Tentang membaca Al-Quran dengan sholat itu sangat istimewa. Imam Al-Haddad pun suruh kalau dapat tengah malam kah, tengah bila-bila masa, jadi buka Al-Quran, letak beli yang Al-Quran besar itu kan, baca sambil sholat, itu sangat bagus. Kenapa? Karena sesiapa yang membaca Al-Quran di dalam sholat, masa berdiri, 1 huruf Allah beri ganjaran 100 hasanah, bukan 10, 100. Masya Allah. Alif Lam Mim 300. Itu kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Karena kita baca dalam sholat. Nah, itu satu kreatif lah, karena kita hafal Quran, kita letak Al-Quran di depan, baca. Nah, sambung lagi nih, sampai khatam dalam sholat. Istimewa. Sangat bagus. Mata masih terang, masih anak muda, rajin baca Al-Quran. Simpan dalam handphone. Al-Quran kecil baca, sambung. Boleh? Okey, yang mengqada contohnya lah hari ini saya tertidur ataupun ada buat kerja tak sempat solat duha. Boleh diqada, Habib? Okey. Kalau hari ini tertinggal, dah istiqomah ya. Jangan tak pernah solat duha seorang itu lalu baru sekali duha lalu qada ya. Maksudnya kalau dia betul berazam jaga duha tiba-tiba terlepas disunahkan qada. Bila toh qadanya kalau nunggu besok kelak banyak lagi berat. Lepas zuhur terus qada. Karena zuhur kan dah habis nak. Ya. Tetapi kalau dia duha pukul 10, kemudian dia ingat pukul 12. Belum qada lagi, kerja aja duha pukul 12. Belum qada namanya, masih dalam waktu. Okey? Okey, paham, Bib. Dia zuhur, dah lepas ingat, balik dah agak zuhur. Sedih dia. Ya Allah, tinggal solat duha tu. Karena kalau orang dah biasa jaga duha, tinggal duha itu macam merasa berdosa. Walaupun tidak dosa, tapi dia merasa kecewa kan. Lepas dia zuhur, terus qada duha. Boleh. Ingat lepas asar. Lepas asar baru ingat, ya Allah, duha belum. Tu meeting sambung-sambung. Sampai rumah dah asar. Lepas asar, nak qada duha. Boleh. Tetapi kata para ulama, karena waktu asar, lepas asar tu si boleh solat sunnah, elok nanti ajalah maghrib. Lepas dia maghrib baru qada duha. Boleh jelas? Okey, paham, Bib. Ya, na'am. Baik, alhamdulillah. Habib, izinkan saya bertanya, Habib. Sama je Silakan. tadi kurang lebih soalannya dengan pasal qada solat duha. Kalau salat rawatib macam witir,
rawatib lah, misalnya kita ni macam dia terbangun waktu subuh sekali, kita ni mengkada subuh, dapat kita ni kada ke tu solat-solat rawatib tu, Ustaz? Boleh. Qadha boleh. Asal ada dibuat tiba-tiba terlepas, qadha sekali. Oh. Boleh. Salat witir apa tu pun dapat dikada. Tahajud pun qadha sekali. Okey. Boleh ya. Boleh. Boleh ha? Cuma yang penting pastikan bagi tahu kawan-kawan atau anak-anak cucu arti qadha itu apa. Qadha itu artinya menunaikan solat di luar waktunya. Itu namanya qadha. Boleh. Jadi Beb, untuk mengqada yang tahajud kah, yang mana sunat-sunat tu waktunya bila-bila saja? Iya, bila-bila saja boleh. Tetapi saran para ulama jangan qadha lepas subuh. Oh, jangan qada lepas subuh. Tak boleh sunat kan? Ya. Dan adalah boleh. Ini keluar daripada topik, Beb, maaf saya bertanya. Kalau salat sunat taubat itu boleh dilakukan bila-bila waktu kah? Sunat taubat. Sunat taubat itu kalau saya tidak pasti, saya terlupa. Waktu terlarang itu kalau salat waktu terlarang lepas subuh dan lepas asar tidak boleh. Tapi salat taubat itu saya pastikan, saya lupa itu. Karena kalau dia masuk kategori salat sunnah mutlak, tidak boleh lepas subuh dan lepas asar. Karena salat sunnah itu ada jenisnya, salat sunnah mempunyai sebab mutaqaddim, sebabnya dahulu. Ada sebab muqarin, ada sebab mutaakhir. Jadi salat sunnah itu ada salat sunnah ada waktu. Ada salat sunnah mempunyai sebab. Sebab ada 3. Sebab mendahului, sebab serentak, sebab dudi belakang. Apabila salat sunnah yang ada sebab mendahului, contoh salat sunat wudu. Lepas subuh dia wajah wirid batal wudu dia. Lepas wudu belum syuruk lagi matahari, dia boleh salat sunnah wudu. Kenapa? Karena sebabnya mendahului salatnya. Wudu dulu baru salat, itu boleh. Salat tasbih tidak boleh kecuali lepas subuh dan lepas asar. Salat hajat tidak boleh. Salat istikharah tidak boleh lepas subuh lepas asar. Salat taubat saya tidak pasti. Nanti saya coba baca. Tapi kalau selain waktu subuh dan waktu asar, memang itulah waktunya. Untuk lepas subuh dan asar, saya lupa. Saya coba. Oke, terima kasih. Oke. Ya, terima kasih. Sebelum kita ni mengakhiri kelas kita ni harian ni, untuk macam biasanya kita ni mohon doanya dari Habib, dan kita ni akan jumpa lagi 31 tahun depan, tahun 2022. Amin, dan panjang umur sehat walafiat insyaallah. Amin, insyaallah. Pasang niat dulu. Insyaallah. Boleh? Tembatlah bunyinya. insyaallah. Al-Fatihah. Allah yaghfir dzunubana wa yasturu 'aibana, yashfi 'anna qulubana, yahsil lana matlubana, yatub 'alaina wa 'alim tawbatan nasuha. وجعلنا وإياكم من أهل التقوى والاستقامة سالكين على منهج سدد العلوي وافتح علينا وعليكم فتح العارفين وجعلنا وإياكم من العلماء العاملين وافتح علينا الصحة والعافية والرزق الحلالية والمعنوية واجعل أولادنا وبناتنا الصالحين وبنات الله تعالى عمرنا وعمر الحاضرين والجماعة من كل مسابة من عباد الله الصالحين في الصحة العافية وإياكم من هذا الوباء ومن جميع البلاء ويلحظنا بالمصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربي العلي الوهاب سبحان ما لا يعلم قدره غيره ولا يبلغ الواصل صفات. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهني وهاب يا غني وهب يا غني. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك من النبيين حفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين يا رب يا كريم يا رب يا رب. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والله اعلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan Habib. Jumpa tahun depan, Beb. Maafkan kami, Habib. Kami maafkan kami. Amin. Depan. Allah. Allah.
Waalaikumsalam. Oke, Waalaikumsalam Terima kasih semua. semua. Khair semua. Oke, maafkan saya, doakan saya.